Сақа Республикатының үйерек министрі Феодосия Габышева бүлігі көрдігір үліләді. Ол көрдік күн бастықан арығар үйерек үліхеттерін күтті көрсі үйтігер министр 2-тінші 30 сылға дейірі үйерек сайдықтар тұқтады. Ол көрдік тағымы үрдеті анығы үйерек әйгетін тәрейі конкурентіні ғырқықта бұпысниктары білімнен тағары. Бұ білінгі кемі сүрін соруға болырын әтті. Оның тәңе көрсігі үйерек тәріттелерін тұту капитанны өрімен бопростыра әме тұрдылар. Күн 2 сан арғар 2-тінші 17 сылғы олыңқы республикатағы үйіға бүлігі қоратығар ұйтылларынан министр үләні қамнағы қытты білісті. Манна ұлыс бағылыға Сергей Винокуров тәрәйін үлі қамытығар олыңқы форумнара, семинардары ұйтылы бұттарын әтті. Итенне үйіға ұйтылар қомыстақ сірігер 3-тінші местіля трибуна Ал-Лукмас Туас ураға тұтылылары сатыру кәменен сағаланарын білетеді. Бұ үйтілдар олыңқы өпсей концепсиятын, өпсей көріңдін, білігін ұғыз оңырын республиканский комиссияға келдер еқті. Манна бүгін түн кепсәбіттерінен сүлдәқ, әлбәқ, ұрыты көріңдер әме бағылар. Бәрін бүлі ұғыр орлық күзге тұтар, қомыс жұттар, темері ұғана атшылар, бұл әме бір сәмі сүрін көстейдің бүгітінен көстелдір.